That's different from a member. We were big up. Wel, croeso cynnes I chi bore yma eto. Mae'n hyfryd bod yng nghwmni'n gilydd ac yn sŵn y dôn yna. Ti ddiw yw serch fy nghalon ac o ddiw a ddolaf di. Dyna'n gweddi ni bore yma nawr, ynddo fe, byddwn ni yn addoli yn Duw mawr ni y bore yma. Fel chi'n gweld, meirion sydd yn arwain yr oedfa bore yma, yn gweddio bendith ar ei wynedogaeth gyda ni, ac yna mae Emyr yn Llaneirog, St Mellons am y dydd, felly ni'n cofio am Emyr. Ar ôl yr oedfa, gai annog chi aros I gael paned gyda'n gilydd yn y cefn fan hyn, ac yna am tua cwarter I 12 bydd yr ysgosil i'r plant, pobl ifanc a i'r oedolion hefyd. Yna prynhawn yma, mae yna griw yn mynd draw I Tabernacl at y digartre, felly cofiwch am y rhai fydd yn mynd, ac yna am 5 o'r gloch heno eto Emyron yn arwain yn yr oedfa yma heno. A wedyn o ran yr wythnos, jyst I atgoffa chi, mae cwrgweddi yma nos Fawrth cwarter I 8, bore di Mercher, paned a sgwrs yn nhŷ Nia Brown, nos Iau, Wyn yn esbonio Emyn eto, bore di Gwener amser paned fan hyn, 10 tan 12, bore di nos Wener y clybiau,
Ac yna bore dydd Sadwrn mae brecwast i'r dynion am 9 o'r gloch draw yn y Toby Cafri yn yr Eglwys Newydd. Felly cofiwch am yr amrywiaeth o weithgareddau yna. Gweddio bydd Duw yng nghanol y gwaith. Ac yna Sul nesaf bydd Emyr nôl yn arwain y bore a'r hwyr, ac yn y bore fyddwn ni'n dathlu marwolaeth at gyfodiad Iesu Grist, bydd y cymundeb gyda'n gilydd. O ran y casgliad y mis, ni dal cyfle ola i roi i'r Beach Mission. Gafon ni'r fraint o gael tyrsa gyda ni'n esbonio'r amrywiaeth o waith maen nhw'n wneud, lle cyfle ola ni roi i'r gwaith pwysig yna. A wedyn jyst gafon ni gyfarfod aelodau ddoe ac yng nghyd-destun hynny, jyst i wneud pethau'n glir, bydd y drws ochr tu allanol a'r agor. Ni di gofyn i'r rieni am y cyfnod byr i fynd allan gyda'r plant os ydyn nhw eisiau mynd i'r tŷ bach, ond mi fydd un ohono ni yn y cefn i warchod beth bynnag. Felly dyna'r camau tymor byr. Wel, gadwch ni gyflwyno'r cyfan i'n Duw ni. O Dduw ein tad, gna ni yn ymwybodol bore yma nawr o'r fraint sydd gyda ni, bod ni'n dod at Dduw byw, Duw sydd yn ymwneud â'i bobl, bod ni'n dod at waredwr ein harglwydd Iesu Grist sydd yn deall ein sefyllfa ni, yn deall ein profiadau ni, ac yn Dduw i allu roi nerth yn ôl yr angen. I ni'n diolch fod yr ysbryd glân yn ein plith ni nawr, ac o arglwydd ni'n gweddio, bydd yr ysbryd yn siarad â ni gyd yn ôl yr angen, trwy dy air o arglwydd, byw ha ni fel dy bobl, gna ni o arglwydd i'n bobl sydd yn gweld mwy a mwy o'n braint ni, o dy gariad di, o dy ryfeddo di. Gweddio arglwydd y bydd Crist yn cael ei ddyrchafu bore yma. Byddwn ni o arglwydd ein Duw yn cael ein calhonnau wedi cynhesu. Ac os yna rai yma eto heb gredu o arglwydd, i ni'n gofyn, plis, os gwelid i fod yn dda, dere ac achub, os gwelid i fod yn dda, gogoniant Iesu Grist ac achubiaeth uneidiau. Ni'n gweddio am y rhai sydd yn gwrando ar y we o Dduw, ni'n gofyn dyfendith arnyn nhw, gweddio'r ti gynnal Emyr yn Llaneirwg, defnyddio fe fyna, boed i'r cyfan fod yn glod ac yn fawl i ti yn Dduw tad, mab ac ysbryd glân. Clyw ein gweddi nawr, derbyn ein mawl a'n diolch, a fy ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, mae roedfa y bore yma yn gyfle i ni foli ac i addoli. A dyma thema yr emyn gyntaf, Duw feth folwn ac addolwn, ti ein ior a thi ein rhi, Grymawl 32. Amen.
Wel, gadewch i ni weddio, cyd-gweddio, wrth ddweud a cyfach Duw gyda'n gilydd fel ein tad. Bydd y geiriau ar y sgrin. Nifer ohono ni wedi dysgu'r weddi yma mewn ffyrdd gwahanol, ond i gyd weddio'r bore yma, dyma'r geiriau. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau, fel yr un ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn, a phaid am dwyn i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas, y gallu a'r gogoniant am byth. Amen. I ni yn diolch i ti o arglwydd bod ni'n cael y bore yma dy gyfarch di yn dad i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am dy ofal fel tad. I ni'n diolch i ti am dy gariad. I ni'n diolch am dy arweiniad. I ni'n diolch i ti o arglwydd dy fod ti'n darparu pob peth ar ein cyfer ni fel tad nefol. I ti'n gwybod am yn sefyllfa ni y bore yma. I ti'n gwybod am yn anghenion ni. I ti'n gwybod o arglwydd ac yn dymuno y gorau drosom fel dy blant. Ac o arglwydd i ni'n diolch fel tad nefol, yr wyt ti un dydd yn mynd i'n harwain ni adref ata ti dy hun. I ni'n diolch mae ein tad ni y bore yma yw'r brenin, yr arglwydd a'r ei orsedd, ac i ni'n diolch am hynny wrth gweld byd o arglwydd, byd sy'n rhyfela yn erbyn ei gilydd, ond hefyd byd sydd yn rhyfela yn erbyn di. I ni'n diolch mai ti sydd ar dy orsedd. I ni'n diolch fod gen ti gynllun ar gyfer y byd a geraist, byd a gofiaist, yn ymherson yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch o arglwydd am y datganiad mawr yr wyt ti wedi caru'r byd cymaint, nes i ti ddanfon dy unig anedig fab. Ac i ni'n gwyddio y bore yma o arglwydd y bydd y cariad hwnnw yn llifo o arglwydd i fannau le mae yna gasineb a thrais, le mae yna dywyllwch a le mae yna angau hyd yn oed. O arglwydd y bydd dy gariad di yn cynhesu pob oer fel garwch, y bydd dy gariad di yn codi ac yn cynnal. I ni'n meddwl o arglwydd am unigolion y bore yma, falle yn ein teuluoedd ni. Unigolion i ni'n dod i gysylltiad â nhw trwy gwaith a bod yn y gymdeithas. O arglwydd i ni'n gweddio y byddu di yn defnyddio tystiolaeth y gair y bore yma i gyrraedd pobl yn ei hangen mawr. I ni'n diolch i ti am y cyfle sydd wedi bod y mis yma i rhoi i waith yr eglwys, i roi yn ariannol, i roi o'n hamser a'n gweddi, ac i ni'n gweddio dyfendydd o arglwydd wrth i ni roi ac yn neillio arian y bore yma i waith y weinidogaeth. I ni'n diolch am yr adroddiad cawson ni ddoi o arglwydd fod y sefyllfa ariannol o arglwydd yr wyt ti eto wedi bendithio, ac i ni'n gweddio dyfendydd ar yr rhoi, ac i ni'n gweddio dyfendydd ar yr rhoi arbennig i waith ymgyrch y treithau. Ni'n diolch i ti am glywed am y gwaith ac yn gweddio yn ystod y cyfnod yma le mae yna baratoi ar gyfer ymgyrch treithau yn yr haf ac gwersylloedd yr haf a chynadleddau'r haf ac ymgyrchoedd o arglwydd i ni'n gweddio yn y paratoi y bydd arweiniad di yn amlwg. I ni'n gweddio nawr o arglwydd yn yr oedfa yma bydd di'n llefaru gyda ni. I ni'n diolch am dy air di ac i ni'n gweddio y bydd dy air o arglwydd yn cyrraedd yn calonnau ni, yn cyffwrdd
dyheadau a'n dymuniadau ni. Ac o arglwydd y byddwn ni y bore yma yn gwybod rhywbeth am y cynnwrf ysbrydol yn yn calonnau ni ac yn yn plith ni. Bydde di'n bywhau ni o arglwydd i ni'n gysglyd o arglwydd weithiau. Ac i ni wedi colli golwg efallai ar y gwirioneddau mawr ac ar berson dy fab dy hun o agor yn llyged i weld rhywbeth o arfaith mawr dy air ath bwrpas ath efengil yn Iesu Grist. I ni'n gwyddio o arglwydd y bydde di'n gwrando felly ar yn gwyddiau ni ac yn maddau i ni bob pechod a bai yn Iesu Grist. Amen. Wel, y plant, os oes na blant, fi'n gweld y rhai sy'n dod i'r ffrynt. Diolch. Bore da, dim ond chi'ch tair. Ydych chi wedi gweld pwy ddaeth mewn i'r oedfa bore yma? Nath rhywun dod mewn i'r oedfa just fel hyn. Chi wedi gweld? Chi eisiau gweld? Please. Mae rhywun wedi cyrraedd yr oedfa? Gobeithio fydde'n cyrraedd y sgrin. Beth yw hwnna? Beth yw hwnna? Lindys. Ydy'r lindys... da iawn. Ydy'r lindys i chi'n meddwl yn hapus bod e'n yr oedfa, neu'n drist? Beth chi'n meddwl? Yn drist. Pam i chi'n meddwl bod y lindys bach yn drist? Wel, mae'r lindys bach yn teimlo, na gyd i fi wneud yw cropian ar hyd y llawr, mynd o dan dail gwlyb, a'r wythnos yma, maen nhw'n lib iawn. Ac chi'n gwybod beth yw'r gair damp? Ydych chi? Ie, pan mae pethau'n lib, maen nhw'n damp. Oedd dad ci gen i ac oedd e'n licio bara brith i fod yn damp. Moist oedd e'n meddwl, ond ma' hwn yn glyflu, mae'n damp. Moist, oedd bywyd, eich chi'n teimlo weithio bod bywyd yn anodd? Ydy, beth sy'n gwneud bywyd yn anodd i chi? Beth? Chi ddim yn siŵr, falle dylech chi ddim gweud yn gyhoeddus. Ond mae bywyd yn gallu bod yn anodd. A chi'n teimlo weithiau, na gyd i ni'n gwneud yw cropian. A beth oedd yn gwneud pethau'n waith, oedd gan y lindys yma ffrind. Ac oedd y ffrind yma, Robin Goch, yn gallu hedfan i ac roedd y Robin Goch yma yn canu. Rwy'n canu fel canar y deryn, yn hapus yn ymyl y llu. Oedd y Robin yn hapus achos bod e'n gallu mynd o'r goeden yma i'r goeden arall. Weithiau oedd e'n meddwl, ai draw fyna. Ac oedd e'n gallu chwarae a canu. A'r lindys bach yn teimlo, dear me, dyna gyd sy'n mynd i ddigwydd i fi yw cropian, a dan rhyw ddeilen, a dyna'r diwedd. Ac weithiau oedd y Robin yn dweud wrth y lindys, lindys, come on! I fyny fan hyn mae'r hwyl. Tir i fyny fan hyn, gei di hedfan a mwynhau a cael awyr iach i ti lawr fyna yn y damp ac yn yr slwtch. Chi'n gwybod beth gael slwtch? Gair arall gret. Slwtch! A mae popeth yn frwnt hefyd ac yn baw mawr i gyd. Un dydd, dyma Robin yn meddwl, le mae Lindys wedi mynd? Oedd Lindys wedi dianc. Oedd y Lindys wedi cropian, oedd e mor flynedig. I chi weithio'n flynedig? Dim bore yma. Chi'n cysgu'n dda? Good, so chi'n iawn. Ond weithiau chi'n cysgu, a pan i chi'n mynd yn hun, i chi'n mynd yn fwy cysglyd. Fi'n clywed yn bobl sy'n cysgu o flaen y teledu am 10 o'r gloch. Meddyliwch. Ond maen nhw wedi bod i fyny ers 5 neu 6, falle. Ond dyna ni. Ac oedd y Lindys yma wedi cropian ac wedi mynd i gysgu a meddwl,
beth yw pwynt byw. Mae bywyd yn boring, mae bywyd yn ddim hwyl, a mae popeth yn damp ac yn slwtch, a ath e jyst i gysgu. A mae Robin Goch yn meddwl, mae fy ffrind i, trist, mae wedi marw. Byddai byth yn gweld y Lindys eto. Di hwnna wir? Beth sydd yn digwydd i Lindys sydd yn mynd i gysgu? Wel, mae fe'n mynd mewn i sach gysgu. Mae'r Lindys yn mynd mewn i sach gysgu, a mae rhywbeth rhyfedd yn digwydd. Gair mawr. Chi eisiau gair mawr y bore? Mae traws newidiaeth. Mae e'n traws newid. Transformation. Os Transformers gyda chi gartre, chi'n chwarae gyda Transformers yn just bechgyn sy'n neud hynny. Chi'n gwybod beth yw Transformers? Gofnwch Bedwyr, mae Bedwyr yn gwybod papur. Mewn, dwi ddim yn gwybod faint o amser, dylen ni fod wedi astudio'n fwy, ond dyma rhywbeth yn digwydd i Lindys. Mae Lindys yn meddwl, mae rhywbeth yn digwydd i fi. Mae fflap. Mae Lindys wedi newid i fod yn pili pala, yn diwen rhyfedd, ym myd natur. Mae yna traws newid rhyfedd yn digwydd. A mae'r Lindys fel y Robin Goch ac adenydd hyfryd, ac yn gallu hedfan o flodyn i flodyn, o goeden i goeden, o frigen i frigen, ac yn gallu mynd yn bell. Chi'n gwybod, mae'r Beibl yn dweud, pan i ni'n dod i gredu, pan i ni'n dweud, Iesu Grist yw fy arglwydd, Iesu Grist yw fy mrenyn, Iesu Grist, mae e'n newid yn bywyd ni. Nawr, dyw'r newid ddim yn edrych yn dda iawn. A chi'n meddwl weithiau, wel, sy'n lot o newid, fi'n clywed am bobl yn marw. Ond mae'r Beibl yn dweud, a byddwn ni'n darllen amdano fe mewn munud, mae'r Beibl yn dweud fod ni ryw ddwyrnod, os ych chi'n Gristion, ac ych chi'n marw, ac ych chi'n mynd i gysgu fel petai am byth, ond un dydd fydd trwmped yn canu, a fydd Iesu Grist yn dod yn ôl, ac fel y Lindys, bydd pob Cristion yn cael ei newid a sôn am hedfan, fflai, hedfan, yn mynd i fod gyda Iesu Grist. Am faint ych chi'n meddwl? Am faint o amser? Wythnos, diwrnod? Byth da iawn. Yn ôl i'r seti, diolch am wrando. Ni'n mynd i ganu emyn, cyn i ni'n cael y darlleniad. Ni'n cael darlleniad o'r gair mewn munud. Ni'n mynd yn ôl i Thessaloniaid. Os ych chi'n cofio, pan i fi wedi bod yn pregethu yma, ni wedi bod yn edrych ar Thessaloniaid. Gair ddaeth at Thessalonica, y gair sydd yn dod ato ni'r bore yma. Yn 1988, ysgrifennwyd yr emyn yma i ddiolch am cyfieithad newydd o'r Beibl, y Beibl Cymraeg newydd i ni'n darllen ohono y bore yma, gan yr archdderwydd Tilsley, oedd wedi bod yn archdderwydd. Ysgrifennodd yr emyn yma i ddathlu ac i ddiolch am cyfieithad newydd o'r Beibl i ni'n mynd i ganu hwn y bore yma.
darllen 1 Thessaloniaid 4, dechrau'n adnod 13. Llenyd o 1 Thessaloniaid adnod 13 i 5 Thessaloniad adnod 11. Yr ydym am i chi wybod, gyfeillion, am y rhai sydd yn huno, rhaid i chi fod yn drallodus, fel y rheliw sydd heb ddim gobaith. Os ydym yn credu i Iesu farw ac atgyfodi, felly hefyd bydd Duw, gyda gef, yn dod ar rhai a hunodd drwy Iesu. Hyn yr ydym yn ei ddweud wrthych ar air yr arglwydd. Ni fyddwn ni, y rhai byw, a dewyr hyd ddyfodiad yr arglwydd, yn rhagflaen i dim ar y rhai sydd wedi huno. Oherwydd pan floeddir y gorchymyn, pan fydd yr archangel yn galw ac utgorn Duw yn seinio, bydd yr arglwydd ei hun yn disgyn o'r nef, bydd y meirw yng Nghrist yn atgyfodi yn gyfiawn. Ac yna byddwn ni, y rhai byw, a fydd wedi ei gadael, yn cael ein cipio i fyny, gyda hwy yn y cymylau, i gyfarfod ar arglwydd yn yr awyr, ac felly byddwn gyda'r arglwydd yn barhaus. Calonogwch eich gilydd felly ar geiriau hyn. Ynglŷn â'r amseroedd a'r prediau gyfeillion, nid oes arnoch angen i neb ysgrifennu atoch, oherwydd yr ydych yn gwybod yn iawn mae fel lleidr yn y nos y daw dydd yr arglwydd. Pan fydd pobl yn dweud, dyma dangnefedd a diogelwch, dyna'r pryd y daw dinistyr disymwth, ar ei gwarthaf fel gwewyr esgor ar wraig feichiog. Ac ni fydd dim dianc iddynt, ond nid ydych chwi gyfeillion mewn tywyllwch, i'r dydd eich goddiweddydd, fel lleidr, pobl y goleuni, pobl y dydd ydych chwi oll. Nid ydym yn perthyn i'r nos nac i'r tywyllwch. Am hynny, rhaid i ni beidio a chysgu, fel y rheliw, ond bod yn effro a sobr. Y rhai sydd yn cysgu yn y nos y maent yn cysgu, a'r rhai sydd yn meddwi yn y nos maent yn meddwi. Ond gan ein bod ni'n perthyn i'r dydd, gadewch i ni fod yn sobr, gan wisgo amdanom ffydd a chariad yn ddwyfroneg a gobaith iachawdwriaeth yn helm, oherwydd nid i digofaint y penodol Dduw ni, ond i feddu iachawdwriaeth drwy'n harglwydd Iesu Grist. Yr hwn a fi farw drosom, mwyn i ni gael byw gyda gef, pryn bynnag ai yn effro ai yn cysgu y byddwn. Am hynny, calonogwch eich gilydd, ac adeiladwch bob un ei gilydd, fel yn wir yr ydych yn gwneud. Amen. Wel, y gobaith gwynfydedig, dyna mae'r ddysgeidiaeth yma yn cael ei alw. Ac roedd y gobaith gwynfydedig wedi cyffro Pantycelyn, William Williams Pantycelyn, i mynd i ganu i emyn fawr am y disgwyl ac am y gobaith oedd ganddo wylen dyfod ar y cwmwl. Ar ei
ardaloedd. Ydych chi'n disgwyl? Ydych chi'n edrych ymlaen? Dwi ddim yn siarad am yr haf, am y gwyliau, am y steddfod, am gwersyll. Mae'r emynau i ni wedi canu'r bore yma, a'r darlleniad ni wedi cael yn sgogi ni, yn hannog ni i edrych ymlaen at y dydd mawr ola. Roedd Paul yn ymwybodol fod na broblem tyndra, falle yw'r gair gwell, yn y Thessaloniki. Roedd gan y Cristnogion yna anghenion mawr. Ac yn yr adran yma, mae Paul yn gweld mai un o anghenion y Thessaloniaid oedd cael ei calonogi. Mae e'n defnyddio'r gair yna dwy waith. Yn y bedwaredd bennod, adnod 18, calonogwch eich gilydd gyda'r geiriau hyn. Y geiriau yma am ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Wedyn ni ar ddiwedd yr adran, pennod 5, adnod 11. Am hynny, calonogwch eich gilydd ac adeiladwch bob un ei gilydd fel yr ydych yn ei wneud. Dyma un o weinidogaethau mawr yr apostol, ac mae'n ein gwahodd ni i fod yn rhan o'r weinidogaeth yna, calonogi, ysbrydoli, annog ein gilydd. Nawr, mae'r epistol at y Thessaloniaid wedi bod yn gwneud hynny ar ei hyd. Mae Paul ei hun yn dweud yn yr ail bennod, adnod 11-12, yr un modd fe wyddwch i ni fod i bob un ohonoch fel tad i'w blant yn apelio atoch trwy eich annog a'ch rybuddio. Dyma calon fel petai, weinidogaeth apostolaidd. Fel tad, fi wedi bod yn annog, fi wedi bod yn eich calonogi chi ymhethau yr Efengil. Chi'n cofio yn y drydydd bennod, yr ail adnod, i ni'n cael cofnod o'r ffaith fod Paul wedi danfon Timotheus at y Thessaloniaid. Beth oedd pwynt danfon Timotheus atyn nhw? Wel, meddai Paul i'ch cadarnhau a'ch calonogi chi. Dyma'r gair eto. I'ch cadarnhau a'ch calonogi chi yn eich ffydd. Pam fod angen calonogi y Thessaloniaid? Pam fod angen i ni cael yn calonogi y bore yma? Wel, mae Paul yn yr epistol yma, ac ym mhob epistol arall, yn realistig iawn. Mae yna tensiynau, mae yna broblemau, mae yna feichiau gan y Cristnogion. I ni wedi gweld fod digalondyd, i ni wedi gweld fod siom, i ni wedi gweld fod dioddefaint yn gallu sugno nerth y Cristion. Peth arall sy'n gallu digaloni Cristion yw anghofio fod gan Dduw amserlen arbennig i hun. Os amserlen gyda chi i'r wythnos sydd i ddod? Beth i ni'n neud fori, beth i ni'n neud di Mawrth? I ni wedi cael amserlen yr eglwys y bore yma. Wedyn mae amserlen y Llywodraeth yn cael ei osod o'n blaen ni. Gyda chi amserlen ysych chi yn yr ysgol neu yn y coleg, amserlen gwaith, amserlen hamdden gan nifer o bobl. Mae gan Dduw i amserlen i hun. Ac weithiau dyw'r amserlen yna,
amserlen Duw, ddim yn cyfateb un amserlen bach ni. Mae gan Dduw I amserlen i'w bobl. I ni'n byw mewn cyfnod wrth gwrs, I ni'n bobl y funud. I ni'n bobl yr instant. Cyffwrdd y botwm a mae'r ateb dyn ni. Cyffwrdd y botwm a mae'r neges wedi mynd. Ac ymhen dim amser, tic tic, mae'r neges, mae'r ymateb wedi dod yn ôl. Mae hynny yn gallu gwneud ni'n bobl weithiau ddiamynedd. Pam na gyn nhw'n ateb? Pam na gyn nhw'n rhoi ateb I ni am y cwestiwn? Pam na gyn nhw'n dweud ni am hyn? Pam na gyn nhw'n dweud am y llall? Pam na gi hyn wedi digwydd? Pam na gi'r llall wedi digwydd? Yn y fan hyn, mae'n bosib, mae'r broblem oedd, ac oedd hi'n broblem fawr, roedd Cristnogion yn marw. Roedd Cristnogion I teuluoedd, I ffrindiau, I cydweithwyr, cydaelodau'r eglwys. Oedden nhw'n casglu mewn mynwent. Ac fyna oedd na yngladd ar ôl yngladd yn digwydd. A falle bydde rai ohonyn nhw'n dweud, wel, o'n i'n meddwl bod na ryw atgyfodiad. I ni'n claddu'r saint yma, a fyna ma nhw. A does dim byd yn digwydd. O'n i'n meddwl, fel ddwedodd yr arglwydd Iesu, bod wedi atgyfodi, y bydde pawb sydd yn credu ac ymddiried ynddo, bydde nhw'n cael ei atgyfodi. Mae nhw yn y bedd na'n hir. I ni'n mynd nôl ymlaen, I ni'n rhoi'n blodau, I ni'n blwyddyn, 10 mlynedd, wel, 100 mlynedd, 2000 o flynyddoedd. Be sy'n digwydd? Wel, mae Paul yn ysgrifennu mwyn i'r Cristnogion dderbyn y wybodaeth yma am eu hanwyliad oedd wedi marw ac amdanyn nhw eu hunain. Mae Paul am eu calonogi nhw a'i hannog nhw. A mae'n gwneud hynny mewn 2 ffordd. Y ffordd cyntaf, mae'n rhoi dealltwriaeth iddyn nhw. Mae'n rhoi dealltwriaeth iddyn nhw o'r dyfodol. Ac yn arbennig dealltwriaeth o fel mae'r gorffennol, y presennol a'r dyfodol yn cael eu clymu gilydd yn arfaeth ac yng nghynllun ac yn rhefn ac amserlen Duw. Felly, yn gyntaf, deall y dyfodol. Ac mae yna bersbectif Beibledd ar y dyfodol. Fel dwi wedi dweud, mae yna cysylltiad anatod rhwng y gorffennol, y presennol a'r dyfodol. Dyna fel mae'r Cristion yn deall hanes. Mae yna rai bobl yn meddwl am hanes fel cylch. Cylch yn mynd o gwmpas. Ni'n gweld y llygoden bach na mynd ar yr olwyn. A fel na I ni, mynd rownd, mynd I unman. Dyw hwnna ddim yn wir am Gristnogaeth. Mae yna ddechrau pendant, y creu. Mae yna canol pendant, dyfodiad Iesu Grist i'r byd, I fywyd, I farwolaeth, I atgyfodiad, I ysgyniad, tywallt yr ysbryd glân, dyna'r canol, ac mae yna ddiwedd. Mae yna linell, mae yna gyfeiriad. I ni ddim yn ddi-gyfeiriad fel Cristnogion. Mae hanes yn ddiogel yn llaw yr arglwydd. I fywyd, I farw, a'i atgyfodiad, a'n marw a'n hatgyfodiad ni, I ni'n gwbl saff a sicr yn ei law ef. Nawr, beth yw sail y deall yma? Siwr I ni'n deall y pethau yma? Wel, mae Paul yn gwneud e'n glir yn dweud yn adnod 15. Mae'n sôn yn adnod 15 fod e'n dysgu yr hyn. Dyma I ni'n dweud wrthych ar air yr arglwydd. Nid syniad Paul,
nid rhyw mymbwy apostolaidd, nid rhyw myth yw hwn, ond ar air yr arglwydd. Yn credu'n bersonol, mae'n sôn am gair yr arglwydd Iesu. Yr arglwydd Iesu mae'n sôn am yn y cyd-destun yma. By'r arglwydd Iesu Grist yn dysgu i ddisgyblion ei hun. A bydde fe rhyw ddwyrnod yn dod yn ôl. Rwy'n mynd i ffwrdd. Ond na thrallodau'r eich calon. Fi'n dod nôl ymherson yr ysbryd glân ato chi. Bydd ymhresynoldeb i gyda chi. Ond rwy'n dod yn ôl yn llythrenol. Rwy'n dod yn ôl. Meddyliwch chi am just y ddau enghraifft yma, mae yna nifer ohonyn nhw. Iesu Grist yn dysgu y mae mab y dyn, a'r ddyfod, yng ngogoniant ei dad gyda'i angylion, ac yna fe dal i bob un yn ôl i ymddygiad. Mae mab y dyn yn dyfod. Mae'n dod yn ôl. Neu eto yn Efengyl Marc. Fe welwch fab y dyn yn eistedd ar ddehaelawr gallu ac yn dyfod gyda chymylau'r nef. Mae Paul felly yn dysgu yn union beth ddysgodd yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna ddilyniant rhwng dysgeidiaeth yr Iesu, dysgeidiaeth yr apostol Paul a'r dysgeidiaeth yn y fan hyn i'r Thessaloniad. Ar air yr arglwydd. Ac nid dyma'r tro cyntaf, bod Paul yn ymhelaethu yn y fan hyn, nid dyma'r tro cyntaf i Paul i grybwyll hynny wrth y Thessaloniad. Yn wir, ym mhob pennod, mae Paul yn crybwyll ail ddyfodiad Iesu Grist. Y bennod gyntaf, adnod 10. I ni'n dysgwyl ei fab o'r nefoedd. Pennod gyntaf, adnod 10. Wedyn ni, ar ail bennod, adnod 19. Canis pwy yw ein gobaith a'n llywenydd, a choron ein hymffrost, ger bron yr arglwydd, ar ei ddyfodiad. Mae Paul yn gweinidogeithi nawr yn Thessalonica trwy'r llythyr yma, ond mae'n edrych ymlaen at ei ddyfodiad. Y drydydd bennod, i gadarnhau eich calonnau, fel y byddwch yn ddi-fai mewn sancteiddrwydd ger bron ein tad, Duw ein tad, yn y fodiad ein harglwydd Iesu a'i holl saint. Dyma'r peth mawr sydd yn meddwl Paul wrth gweinidogeithi. Wedyn, gewn ni weld heno, yn y 5 bennod, adnod 23, bydde di ddiw'r tangnefedd ei hun a'ch sancteiddio chi yn gyfan gwbl, cadw eich ysbryd a'ch enaid a'ch corff, yn gwbl iach a di-fai, hyd ddyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Mae'r thema ma'n dod yn ôl ac yn ôl, drychefn a thrachefn. Felly nid rhyw athrawiaeth, ail beth, troi'r didalen, mae hon ar y didalen flaen. Dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r Efengyl. Iesu Grist a ddaeth i'n byd. Iesu Grist a fi farw yn byd ni. Iesu Grist atgyfododd, ysgynodd. Iesu Grist, mae e'n dod yn ôl eto. Mae e'n rhan o'r stori fawr. Mae'n rhan o'r Efengyl fawr. A beth mae Paul am i'r Cristnogion yn y fan hyn i wneud ydy fod yn barod. Fod nhw'n disgwyl, meddai Warren Wiersbe, that they may be on tiptoes. Tiptoes, yn disgwyl am ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r disgwyl a'r hiraeth yma i fod yn reality y mywyd y saint. Mae yna sôn dramatig yma yn dos. Pan fod Cristion yn marw, mae e fel cwsg.
Mae e'n fwy na'r cwsg, ond mae e fel cwsg. Dyma'r darluniau sydd yn y fan hyn. Ond fel i chi'n deffro, weithiau'n gynnar yn y bore, fydd na ddeffroad mawr rhyw ddydd. Y rai sydd yn cysgu y bydden nhw'n deffro. Ac mae yna ffordd y byddwn ni'n deffro. Nid cloc larwm bydd yn deffro saint. Ond yn y fan hyn, fydd na itgyrn. Fydd na itgorn yn cael ei ganu. Falle mae darlun yw hwn, ond falle hefyd fydd na sain itgorn. Mae hyn yn ddiddorol yn yr Hen Testament. Mae yna sôn am sain itgyrn mwy nag unwaith, ond dyma'r ddau dwi eisiau sylwi arnyn nhw'r bore yma. Yn llyfr Niwmeri, dywedodd yr arglwydd wrth Moses, gwna ddau drwmped itgorn o arian a defnyddia hwy i alw'r cynulliad ynghyd. Beth yw pwynt yr itgorn? Pan byddwch chi'n clywed yr itgorn, meddai Moses, eisiau chi ddod at eich gilydd. Casglu'r bobl at ei gilydd. I'r gwersyll, i gychwyn ar y daith. Pan byddwch yn mynd i ryfel, yn eich gwlad, yn erbyn y rai sy'n eich gorthrymu, cyn bod ni'n mynd allan i frwydro, meddai Moses, rowch floedd a chanu'r trwmpedau. Mwyn i'r arglwydd eich Duw gofio amdanoch a'ch achub rhag y gelynion. Felly mae'r trwmpet yn cynnull y gynulleidfa, mae'r trwmpet yn mynd o flaen y fyddin i atgoffa nhw buddugoliaeth. Cyn bod nhw'n dechrau'r frwydr, fydd na fuddugoliaeth. Bydd Duw yn eich achub chi. Felly, iachawdwriaeth. Pan ddech chi'n clywed sain yr itgorn, mae jyst a bod yn debyg i chi dweud, ni di ennill y frwydr, boes. Ni di ennill. Mae Duw o'n plaid ni. Duw o'n cofiodd. Duw a ddaeth gyda ni. Duw a enillodd y frwydr drostom ni. Felly, itgorn buddugoliaethus. Wedyn ni yn Leviticus, mae yna sôn am ddathliad arbennig. Dywed wrth bobl Israel, ar y dydd cyntaf o'r 7fed mis, yr ydych chi gael diwrnod gorffwys. Bydd yn gymynfa sanctaidd i'w dathlu a chanu itgyrn. Mae yna drefn, mae yna batrymau yn does. 7fed mis, 7fed diwrnod, gorffwys. Debyg i'r 7fed diwrnod yn dweud. Felly bydd yr itgyrn yn eich galw chi, nid i waith, nid i ryfel, i orffwys. Ac yn wir, dyma ddau o brif gweinidogaeth yr itgorn yn canu. Buddugoliaeth a gorffwys. Mae Paul yn dweud ar ddiwedd hanes fydd na itgorn. Ac fydd yr itgorn hwnnw hefyd yn dynodi buddugoliaeth. Y fuddugoliaeth derfynol, y fuddugoliaeth eithaf. A'r angau, a'r uffern, a'r diafol, a'r gnawd, a'r byd. Fydd na fuddugoliaeth, fydd na seinio buddugoliaeth wrth glywed yr itgorn yna. Ac fydd na hefyd gorffwys, ond nid gorffwys 7fed dydd, na 7fed blwyddyn, na 7fed mileniwm os bydd honno, ond gorffwys tragwyddol. Sdim rhyfedd bod y saint yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd wrth glywed yr itgorn, roedd na itgorn Jubilee hefyd, i gyd yn dyhau. Tybed, ac os ych chi'n cael eich cyffroi pan ych chi'n meddwl am hynny, ddigwyddodd rhywbeth fan hyn, dydd Nadolig, dwi ddim yn gwybod os oedd e wedi digwydd o'r blaen, rhywbeth hynod. Sylwch chi dydd Nadolig, yna rhywbeth gwahanol. Itgorn. Cawsom glywed itgorn yn seinio. Ac yn caniadau Nadolig ni, ac yn arbennig yn caniadau pan dethon ni at yn gilydd i ganu y carolau, plygain ac yn y blaen, mae'r carolau gorau, plygain a carolau gorau yn Nadolig. Wel, maen nhw'n sôn am tragwyddoldeb,
Maen nhw'n sôn am yr arfaeth, maen nhw'n sôn am yr addewidion, cyflawni'r addewidion, bywyd Crist, marwolaeth Crist, atgyfodiad Crist, ysgyniad Iesu Crist, ond fel arfer, mae'n dod yn ôl. A mae sain yr utgorn yn atgoffa ni. Ie, mae yna ddod, cenwch yr utgorn. Mae'r babi wedi ei eni, ond wrth i chi glywed yr utgorn, cofiwch chi fod e'n dod yn ôl. Ac mae Paul, wrth gwrs, yn cydio yn y darlun yma fwy nag unwaith yn diwedd, Corinthiaid 15. Clywch a rwyf yn mynegu dirgelwch i chi. I ni ddim yn deall popeth am hyn. Nid ydym i gyd i huno, ond yr ydym i gyd i gael ein newid mewn eiliad, ar drawiad amrant, ar ganiad yr utgorn diwethaf. Bydd yr utgorn yn seinio, y meirw'n cael ei cyfodi'n anllygredig, a ninnau yn cael ein newid. Mae'r geiriau yma wedi cael ei anfarwoli, ond diw nhw, yng nghân enwog, trydydd ran, Meseia Handel, yr utgorn a gan. Ac dyma dydd mawr. Mae Paul felly yn calonogi y Cristnogion. Ydych chi'n cael eich calonogi y bore yma i chi di sefyll wrth bedd a chanwyliad. I ni wedi bod mewn angladdau y saint. Ac mae'r amser yn hir, ac mae'r amser yn faith. Fi'n cofio bod wrth fedd un aelod yn Malpas Road a'r Parch Hugh Morgan wrth yn ochr ni. Ac pawb yn mynd, yr oedfa drosto, a Hugh Morgan yn aros, cyfaill yn cael ei gladdu, ac mae'n edrych o gwmpas dweud, fydd na ddydd rhyfeddol fan hyn. Fydd na ddydd rhyfeddol fan hyn. Pan bydd hwn, ac mae'n aelod arall tra fyna, ac oedd e'n enwi nhw, ac mae'n gladdes i aelod tra fyna, mae'n aelod fan hyn, mae'n gŵr a graig, mae'n plentyn fyna. Mae'n ddydd mawr i ddod, calonogwch eich gilydd. A beth bydd pen draw, yr utgorn yn canu, Iesu Grist yn dod yn ôl, beth yw'r pwynt, beth yw'r pwrpas y cyfan? Wel, dyma geiriau mawr yr apostol. Yn rai fydd wedi gadael yn cael ein cipio i fyny gyda hwy yn y cymylau i gyfarfod ar arglwydd. Nid jyst event yw e, ond cyfarfyddiad yw e. I ni'n mynd i gyfarfod yr arglwydd yn yr awyr, ac felly byddwn gyda'r arglwydd yn barhaus. I chi wedi dod i nabod yr arglwydd, i chi wedi dod i gymdeithas yr arglwydd, i chi wedi dod i gyfamod tragwyddol sydd yn dweud, fyddwch chi gyda'ch gilydd. Yn yr un ffordd, y gŵr y graig yn dod at ei gilydd mewn priodas, ond fe fydd gwahanu, fydd angen gwahanu y cyfarfyddiad a'r uniad yna, ond mae'r cyfarfyddiad yma rhwng credadyn a'i arglwydd, fydd na ddim byd yn torri. Ni'n gwahaner ni. Oddi wrth yr arglwydd, byddwn ni gyda fe, byth bythoedd. Wel, chi'n edrych ymlaen. Chi'n edrych ymlaen i hynny. Ni wedi cael gwahoddiadau'n barod i'r briodas yma a'r briodas arall, dau yn y flwyddyn yma, ac yn ni'n edrych ymlaen. Ond y briodas fawr, pan bydd yr eglwys yn cyrraedd y wledd ac yn aros yn y wledd, does dim mynd gytre, byddwn ni'n cael aros yn y wledd am byth. Mae'r digwyddiad yma yn cyflawni pob addewid. Mae'r addewid yma i fod yn weithredol yn awr yn bywyd ni. Mae yna rhywbeth sy'n cynnu tân, sy'n creu disgwyl, sy'n creu gobaith yno ni. Mae Duw fel petai, meddai un esbonio, wedi gosod ffenest yn yr eglwys. A trwy'r ffenest yna, mae goleini'r gwybodaeth, y dealltwriaeth yma, i fod yn bwysig i ni. Wel, dyna'r peth cyntaf, deall. Ond yr ail beth, yn y bumed benod, dewis. Mae yna ddewis pwysig gyda ni i wneud. Hynny yw, pan ddaw yr arglwydd,
Ac ych chi'n gwybod nawr bod e'n dod, sut mae hynny yn effeithio arnoch chi? Beth yw goblygiadau y ddysgeidiaeth yma? Wel, mwyn tanlinellu pwysigrwydd yr hyn mae Paul wedi ddweud, mae'n restru 6 reality. 6 reality, ac mae'n gwneud e mewn ffordd arbennig, mae'n cymharu a chyferbynnu. Chi'n cofio hwnna mewn ambell i gwestiwn deiryddiaeth, llenyddiaeth Cymraeg weithiau? Cymharwch a chyferbynnwch. Hwn a'r llall. Wel, mae Paul yn cymharu a chyferbynnu sefyllfa a cyflwr hollol gwahanol y credadyn wrth ddisgwyl a'r angredadyn. A dyma fel mae'n neud e. Nos neu dydd, goleuni neu tywyllwch, cwsg neu'n effro, yn feddw neu'n sobor, digofaint neu iachawdwriaeth. Mae 5 sydd yna, dim 6. Nawr, le chi'n sefyll? Ydych chi'n blentyn y nos, dim gobaith, yn y tywyllwch, dim disgwyl, neu ydych chi'n plentyn y dydd? Mae'r goleuni yma wedi cyrraedd chi, mae'r dealltwriaeth yma wedi cyrraedd chi. I chi wedi gwneud rhywbeth am y peth, i chi wedi dewis yr arglwydd Iesu, yn frenin ac yn arglwydd arnoch chi, ac i chi'n disgwyl amdano. Does dim ffens cyfforddus yn y fan hyn. Un sefyllfa neu'r llall. Un statws neu'r llall yw hi yn y fan hyn. Mae Paul yn dweud, does dim sicrwydd am yr union amser, mae dirgelwch yma, yr amseroedd, maen nhw yn llaw yr arglwydd. Da'r dwyrnod fel lleidr yn y nos, heb rybydd ac yn annisgwyl. Bydd y cyfan yn dod fel dinistyr, bydd popeth dynol, byd natur yn chwalu yn ddeilchion, ond bydd y saint yn ddiogel. Bydd noddfa a chyddfan cysurus. A fel mewn brwydr, mae'n cael ei ddisgrifio yn diwe yn y llenyddiaeth, nid yn unig y Beibl, ond llenyddiaeth, enghraifft C.S. Lewis, y brwydr olaf. Mae hwnnw yn dod. Ond sut fyddwch chi'n gwisgo? Sut ni'n gwisgo nawr? Beth yw'r gwisg y rai sydd yn disgwyl? Wel, yn y fan hyn, sylwch y wisg yn adnod 8. Gan ein bod ni'n perthyn i'r dydd, gadewch i ni fod yn sobor, gan wisgo amdanom ffydd, a chariad yn ddwyfroneg, gobaith, iachawdwriaeth yn helm. Nawr, nid yma tro cyntaf, mae Paul yn enwi'r triawd enwog fan hyn. Mae yna ffydd, mae yna ymddiriedeth yn yr arglwydd, mae cariad yr arglwydd, a mae gobaith yn yr arglwydd. Dyma'r ffordd mae'r Cristion yn gwisgo. Yn y bennod gyntaf, drydydd adnod, a chofio'n ddibai gerbon ein harglwydd am weithgarwch eich ffydd, llafur eich cariad, a'r dyfal barhad sy'n tarddu o'r gobaith yn ein harglwydd Iesu Grist. Dyma'i roddion ef i ni nawr wrth disgwyl. Ffydd nid yno ni'n hunan, a'n gweithredoedd, a'n doniau, ond ffydd mewn Crist, croesholiedig, atgofodedig, ac sydd yn dod yn ôl eto. Cariad yn cynnal ac yn nerthu, a'r gobaith yn helm, sylwch, iachawdwriaeth. Mae yna iachawdwriaeth amdanoch chi ac ynoch chi wrth ddisgwyl am yr arglwydd Iesu. Y cwestiwn pwysig y bore yma i ni nawr yw, wel, le i ni? Beth ych chi'n gwisgo? Beth sy'n bwysig i chi? Beth ych chi'n arddel? Beth chi'n ymddiried ynddo wrth feddwl am ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist? Mae Paul yn y fan hyn yn dweud nos, dydd, a'r pethau eraill mae wedi dweud. Mae'r arglwydd Iesu'n dysgu yn diwe. Dim ond 2 lwybr sydd. Llwybr cul yn arwen i fywyd trygwyddol, neu llwybr eang iawn,
digon eang i'ch syniadau, digon eang i'ch ffordd o fyw chi, digon eang i bob peth, ond mae'n arwen i golledigaeth. Ydych chi ar y llwybr sydd yn arwen i'r bywyd, y llwybr sydd yn arwen i fod gydag ef am byth. Gadewch i ni weddio. Ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw am roi i ni y bore yma trwy dy air y dealltwriaeth rhyfedd yma, yn wir dirgelwch yma, dy fod ti'n dod yn ôl rhyw ddydd, ac yn dod yn ôl i mofyn, dod yn ôl i gasglu dy bobl. O arglwydd, mae'r amser i weld yn hir, mae'r amser yn faith, mae'r ffordd yn anodd weithiau. Ond o arglwydd, cynnal ni, calonogan ni y bore yma. Mae bod ar y llwybr sydd yn arwain ni o goniant yw'r fendith fwyaf. Helpa ni galonogi'n gilydd pan bod amseroedd anodd yn dod, ac weithiau pan bod angau hun yn fwy na cnocio wrth y drws, ond mae'n dod i fewn i aelwyd. O arglwydd, gad i ni wybod bod yr arglwydd Iesu yn dal hanes y byd, hanes yn bywydau bach ni, yn ei law ef, ac iddo fe y bod pob diolch a chlod. Amen. Wel, fe gyfieithodd John Morris Jones, emyn fawr Saesneg, Forever with the Lord, Amen, so let it be. Ath John Morris Jones ati am yr gyfieithad. Mae ambell i ymadrodd falle yn swnio'n dim hen ffasiwn yw'r gair. Wel, gadewch i ni ganu'r emyn. Mae'n emyn hyfryd. Byth bythoedd gyda thi. Amen.
dydd ryfedd mawr hwnnw, bydd gyda ni yn awr o arglwydd yn dy ras, gras ein harglwydd Iesu Grist. Bydd gyda ni yn dy gariad o Dduw y Tad. Bydd gyda ni yng nghymdeithas yr ysbryd glân, yr awr hon, hyd ddaw, yr arglwydd eto. Amen.